Nambegipa somoio sakantikon angni channel-ona anga rimchaksoa. Saobarang angni channel-ona skanggipa ong·e re·bachengachim ong·ode ia angni channel Skin Care with Sekchi ong·a. Aro na·simang pangnan angni ia channel-oni skin-ni videos-rangko niksona gita man·enga. Uanike da·alde anga na·simangna mikkango je mikkangrangon bigilo a·klok dal·dalgipa aro mikkango chonchongipa je bilsol bitchil dake an·chingni mikkango chonchone nagipa. Uani gimin maidake iakora an·chingara namatgen, aro maidakemin iarang ong·achim, uani gimin on·titi anga on·titi na·simang baksa golpoanirangko dakna sikenga. Uni gimin saobarang angni channel-ona skanggipa ong·e re·bachengachim ong·ode, na·simang angni channel-ko subscribe ka·kujaengachim ong·ode, subscribe ka·bo, aro namnikengachim ong·ode, like ka·bo, aro notification button-rangkoba sikdepeming donangbo. Nike aro ba·an na·simang angni videos-ko bon·e nibo, maina na·simang adha ba on·titi niming katangengachim ong·ode, maidakgipa creams-rangko iana nongna nanga, aro maidake iakora dakode namgenchim uako name dake uijawa. Uni gimin ia videos-ko bon·e nibo, unosa na·simang name dake uigen. Nike hai an·ching video-ko niangna. Skanggipade anga je an·chingni mikkango a·klok dake nakatara maidakeming uara ong·achim, maidake a·bachengachim an·chingni mikkangora. An·ching agre sal chakengachim ong·ode, agre mikkangko nosto ka·atani gimin salni ja·dil nosto ka·genchim ong·ode, uni a·selba open pores, mikkango a·klok daka, aro mikkango chonchone bilsol bitchil dake nakatgiparangba nakata. Aro minggipinde, an·chingni mikkangora agre pile to ong·katgenchim ong·ode, mikkangoni to ong·katgenchim ong·ode, uarangara rongtaljani gimin name dake ong·kate katna man·jaeming, uano skate dongani a·selba an·chingni a·klokrangara dal·a. Aro minggipinde, an·chingni mikkangrangko name dake su·srange galjagenchim ong·ode, uni a·selba an·chingni mikkangora open pores ba mikkango a·klok dal·anirang donga, aro makeup-rang ka·genchim ong·oba, an·ching uarangko makeup ka·ani ja·mano attamrango miksue galjagenchim ong·ode, ia mikkango a·klok dal·dale nakatanirang, a·klok dakanirangko nikna gita man·a. Aro unbaksanaba an·chingni mikkangko an·ching exfoliate ine agangenchim ong·ode, an·chingni mikkangko je an·chingni mikkango be·en, an·chingni mikkango gitcham bigilrangko an·ching ra·gale galatjagenchim ong·ode, una an·ching scrub-rangko jakkaljagenchim ong·ode, antio chaksarekerang jakkaljagenchim ong·ode, uara mikkango, mikkang a·kloko napketeming, uara mikkang a·klokko dal·ata. Uni gimin iarangni a·selba an·chingni mikkangora a·klok ong·a. Aro unbaksanaba an·chingni mikkango a·klok nade an·ching bilsi re·anggenchim ong·ode, mikkango a·klok dal·anirangkoba nikna gita man·a. Gimin an·ching maidakeming ia open pores ba mikkango a·klok ba mikkango bilsol bitchil dakgiparangara nakatachim. Uni giminde an·ching da·ode uie man·aha. Uni gimin an·ching an·chingni mikkango ia nanirang ong·gimin an·chingni mikkango uarang mikkangrang a·klok dal·genchim ong·ode, maidake iakora an·chingara namatna man·gen, aro maidake, maidakgipa creams-rangko ba maidakgiparangko jakkalode, an·ching uarangko name dake talatna gita man·gen. Uni gimin anga da·o aganangen, uni gimin video-ko niangkuaibo, uni gimin ia saksa angni viewers ba saksa angni, angko ia videos-ko, angni videos-rangko nigipa saksa atengachim, ia niacinamide aro salicylic acid-ara mai dake kam ka·a aro maina kam ka·achim. Uni gimin anga binaba iano aganchakatenga. Uni gimin ia niacinamide-ko an·ching open pores-na an·ching jakkalna gita man·a. Uni gimin niacinamide-ara maidake kam ka·achim, uni gimin anga na·simangna agangen, aro salicylic acid-ara maidake uara an·chingni mikkango open pores-ora maidake dakchakaniko on·a, namatna dakchakaniko on·a, uni giminba anga na·simangna aganjolanggen. Uni gimin niacinamide an·chingni mikkangrang sal kamani a·sel mikkangrang sal kamgenchim ong·ode, niacinamide uarangkoba talatna gita dakchaka. Aro mikkangrango gisime ong·katgenchim ong·ode, uarangkoba niacinamide-ara namatna gita ba rongtalatna gita dakchaka. Aro unbaksanama niacinamide-ara nang·ni mikkango gangma naaniko, champengsoanikoba, mikkango gangma nagija aro mikkango mamungba nagija dongatna gita salicylic, niacinamide-ara champengsoaniko on·gipa ong·a. Aro an·chingni mikkango wrinkle-rang chonchone a·bachengbagenchim ong·ode, wrinkle-rang a·bachenggenchim ong·ode, uarangkoba, wrinkle-rangkoba komiatna gita niacinamide-ara jakkala. Unigimin bang·a namgnirang donga niacinamide-ko jakkani aro an·chingni mikkangrangko chirongbate aro rongchingbate donna gita niacinamide-ara jakkala. Unigimin salicylic acid-ara dean an·chingni mikkango jerangni mikkangrangan mikkang a·klok dal·aimang ua mikkang a·kloko moilarang donggenchim ong·ode napkete donggipa moilarangko ia salicylic acid-ara ra·gale, uani moilarangko ra·ongkateming galna gita dakchaka. Maina an·chingni a·klok, mikkang a·klokrangkode an·ching ko·olrangko ba maiba bosturangko ra·eming an·chingni nikja, an·chingni mikkang a·kloko moila dongama dongjama an·chingni uija aro uko an·ching gote galna gitaba an·ching changja. Indimangba ia salicylic-ko an·chingni serum-rango ba an·chingni creams donggiparango salicylic donggipa bostuko an·ching jakkalna man·genchim ong·ode ia salicylic-an an·tangan an·chingni mikkango moila donggiparangko ra·ongkate galna gita dakchaka aro gangma ong·genchim ong·ode namatna gitaba rongtalatna gita, komiatna gita ia salicylic acid-ara dakchaka. Unigimin an·ching iakora maidake jakkalgen? Aro pangnan ge·gni bostuko, niacinamide aro salicylic ge·gni ia serum ge·gniko an·ching apsan dake jakkalna gita nanga. Apsan dake ge·sanko jakkalgija ge·gniko jakkalgenchim ong·ode, jerangni mikkangrangan open pores-rang donga aro jerangni mikkangrangan gangmarang bang·a, uarangni mikkangara name dake kam ka·na gita dakchake ge·sanko jakkalgenchim ong·ode, bang·e dake kam ka·jawa. Indiba ge·gniko jakkalna man·genchim ong·ode, name dake treatment-rangko name dake namatna gita dakchakanirangko ia serum ba ia serum mane ia ingredients-rangara, bosturangara an·chingni mikkangrango kam ka·anirangko on·bata. Unigimin an·ching iakora maidake jakkalgen? Ia niacinamide aro salicylic acid serum-kode an·ching open pores-na jakkala aro uandake an·chingni mikkango gangma nagenchim ong·ode, gangma nagenchim ong·ode, ianaban an·ching ia ge·gniko jakkalgenchim ong·ode nambata. Unigimin maidake jakkalgen iakora, ia ge·gnikora? Unigimin maidake badiani ja·mano maiko nongna nanga, unigimin anga na·simangna da·o aganatgen. Unigimin anga an·tangba niacinamide-ko jakkala, indiba angade salicylic-kode jakkalja. Anga maike jakkala, pringoba, attamoba anga jakkala. Unigimin angni jakkalako skanggipa aganatchenggen, maike anga jakkalachim, ia niacinamide-ko maiko bostuko nongchenga, uni ja·man maike nongangna gita man·achim. Unigimin angni nongako anga aganatchenggen, uni ja·mano na·simang maike nongna man·ako nongna man·gen. Unigimin anga na·simangna aganatgen. Anga skanggipade, anga iko pringoba, attamoba niacinamide-ko jakkala. Angade salicylic acid serum-kode angade jakkalja, maina angni mikkangode gangma angode bang·janigimin, anga uko jakkaljanigimin. Na·simang salicylic-kode jerangni mikkangrangan gangma dongja, rongtala, ua dakgiparangde jakkaljaoba ong·aigen. Indimangba jerangni mikkangrangan gangmarang bang·achim, gangmako talatna nangengachim, rongtalatna nangengachim, aro gangmani gisimgiparangkoba rongtalatna nangengachim ong·ode salicylic-ko na·simang jakkalna gita man·gen. Ge·gnikon salicylic-ming niacinamide-ko na·simang ge·gnikon jakkalbo. Unosa mikkango dingtanganirangko, chironganirangko nikna gita man·gen. Niacinamide-ko anga an·tang jakkalanide angni mikkangode gangma naja. Gisepo nagen, anga bang·e nana man·ja, unigimin channa gita man·aia angni gangma naanirangko gisepode naiangaba. Indiman jerak, indimangba Niacinamide-ko anga maina jakpala ineba, jedakode anga gangma najawa, ine gimin anga niacinamide-ko jakka. Maina niacinamide-ko anga jakkalgenchim ong·ode, anga gangma, angni mikkango nagneniko anga champengsoa. Anga angni mikkango maina gangma natna sikja, anga an·tangba gangma najokode angade mikkangko degen dongna sikja, anga jetnarang skaia, jetgenchim ong·oba an·chingni mikkangrango dakrang ong·kata, aro uko namningatna gita, aro dak ong·katjoka, jetahaode mikkango marks-rang nakataia, uni gimin uarang donga, uni gimin anga niacinamide-ko jakkala, jedakode anga gangma najawa, uni gimin anga niacinamide-ko salantian, pringoba attangoba jakkala. Anga angni mikkangko face wash-chi miksuchenggen, miksuani ja·manode anga an·tang mikkangko niacinamide-ni on·titi, angni jakkalgipade on·titi grikja, on·titi chatkala gita daka, uni gimin anga grikchenggipako nongchenga. Jekai anga vitamin C serum-ko anga nongchenga pringode. Uni ja·mano vitamin C serum-ko nongani ja·mano anga angni ia niacinamide-ko nonga. Niacinamide nongani ja·manode nike moisturizer-ko nonga. Moisturizer-ni ja·manode anga sunscreen-ko nonga. Nike ia pringni gimin anga aganchenggen. Jerangan niacinamide, salicylic aro niacinamide-ko nongna am·engachim, na·simang pringo an·tangtangni mikkangko name dake miksubo, uni ja·man na·simang attamo cleansing milk-chi cleanse ka·genchim ong·ode, face wash-chi miksuemung cleansing milk-chi dakna nangjawa. Indiba angni chanchiani gitade an·chingni pillow, an·chingni balisrangara mitchiaia, aro tusi mitingon fan-rang wate tugenchim ong·ode, a·dumurang an·chingni mikkangrango asongaia. A·dumurang an·chingni mikkango dongna gita man·aia. Uni gimin angade pringoba-an cleansing milk-ko jakkalaia, attamoba cleansing milk-ko jakkalaia. Uni gimin na·simangosa pangchakaia uade cleansing milk jakkalode. Indibongba attamode, indibongba cleansing milk-kode jakkaltelbo pringo jakkaljagenchim ong·oba mo. Uni gimin na·simang mikkang pringode face wash ka·bo, uni ja·manode na·simang vitamin C-ko jakkalgiparang na·simang vitamin C-koba nongna gita man·aia. Ba na·simang jerangan attamo vitamin C nongska ong·ode, nonggijaba nongna gita man·aigen. Uni gimin na·simang maidake na·simang jakkalgen, uni gimin na·simang pringo miksubo, na·simang miksuani ja·mano face wash-chi miksuani ja·mano na·simang cleansing milk-chi epake galna sikoba, epake galaibo, uade na·songosa pangchakaia, na·song maidake jakkalgen. Uni ja·manode pangnan niacinamide aro salicylic-ko na·simang apsan nongdimna sikgenchim ong·ode skanggipa salicylic-ko nongchengbo, uni ja·mano salicylic-ko nongani ja·mano niacinamide-ko nongbo. Salicylic-ko nongani ja·mano minit 5-rang sengbo, mikkango cha·sipna man·gen. Minit 5-rang nongani ja·manosa niacinamide serum-ko nongbo. Uni ja·manosa dikdiksa minit 5-rangkoba donbo. Uni donani ja·manode moisturizer-ko mikkango nongbo. Moisturizer-ko mikkango nongani ja·mano na·simang sunscreen-ko dake nongna man·gen. Ba na·simang ge·gniko apsan dake jakkalna sikjagenchim ong·ode, salicylic acid-ko pringo nongskabo aro niacinamide-ko attamo nongbo. Maike nonggen, attamo na·simang face wash-chi miksubo, uni ja·mano cleansing milk-chi name dake ripakbo, uni ja·mano na·simang niacinamide-ko mikkango nongna gita man·gen, uni ja·mano moisturize ka·bo, moisturize ka·emingde, attamonide routine-de ong·aigen. Ba na·simang vitamin C-ko attamo nonggenchim ong·ode, vitamin C-koba na·simang attamo niacinamide baksa nongna gita man·aigen. Apsan nongna gita man·ai. Bringija, minit 5 5-ni ja·mano, minit 5 5-ni ja·mano, jekai anga da·o aganatgen haida, saobarangde ma·sitaijanaba donga, uni gimin skanggipa na·simangni attamo nonggenchim ong·ode, niacinamide-ko mikkangko miksuani ja·mano, name dake miksuani cleansing milk-chi epakbo, uni ja·mano epakani ja·manode vitamin C-ko nongchengbo, minit 5-ni ja·mano niacinamide-ko nongbo, uni ja·mano moisturizer-ko nongbo, uan ong·aijok attamode. Dake pringode niacinamide-ko jakkalskanabe, mikkangko name miksubo, nemingde na·simangni mikkangko cleansing milk-chi epaktaibo, namnikgenchim ong·ode, cleansing milk-ko uni somoiode nongoba nongjaoba pringode ong·aigen. Uni ja·manode na·simang salicylic-ko mikkango nongbo, mikkango nongani ja·mano minit 5-ja ja·manode moisturizer-ko nongbo, uni ja sunscreen-ko nongbo, niken jakkalaibo. Uni gimin nike jakkalgenchim ong·ode, an·chingni mikkangrang dingtanganiko aro gangmarangba dongjawa, mikkango a·kilok donggiparangba ka·sine ka·sine, ua ka·sine ka·sine komi rongrangna aro chonroroangna gita dakchakaniko man·gen. Unigimin ia ge·gni serumrangko nonggenchim ong·ode nang·ni salanti routine-o ia serumrangko mikkango nongchapgenchim ong·ode aro gisik nange nonggenchim ong·ode, namade namtelaigen ine anga ka·donga. Aro na·simang jakkalebo aro je manderangan maidakgipa salicylic bostuko ra·na nanga, badia brand-niko ba maidakgipa, uniko nanggenchim ong·ode anga na·simangna angni description-o anga na·simangna link on·atgen, uniko na·simang stipeming ra·aibo. Unigimin da·alni video degiasan, niming salicylic, niacinamide-ni gamchatanide open pores-na gamchata, na·simangni mikkangrang open pores ong·genchim ong·ode, ba na·simangni mikkangrang gangmanagenchim ong·ode, na·simang iako jakkalbo, unode bilongen dakchakbeaniko man·gen. Indake na·simang sakantikon mitela, angni video-ko bon·e nianigimin, saoba angni channel-ona re·baeming, angni video-ko namnikgenchim ong·ode, like-ko donangbo, aro subscribe ka·kujagenchim ong·ode, subscribe ka·bo, na·simangna namnama video-rangko ra·bana gita anga motivate ka·atako man·gen. Unigimin, na·simang sakantikon anga baksa somoiko ra·eming knatimanina sakantikon mitela.